bitte? Nee, du, ik heff keen Tiet, ik mutt mien Fan hier. Oh, draff ik vörstellen? Dat is Renate. Nee, Beate. Ich warne dich, mach jetzt bloß nicht alles wieder in den Eimer. Im Gegendeel. Ik mutt wat opkabbeln un maak dat wedder heel. Mien Ehr. Du, un nu geiht dat eerst richtig los. Wissen Sie, anstrengend war Drehtag. Und da darf man nicht jedes Wort legen auf Kartoffelwaage. Akkraat. Un jo mööt dor an denken: All Mannslüüd sünd anners. Ja. Un de besten sünd meist annersrüm. Seker bün ik nich as Ehr Keerl. Draff ik Se 'ne lüttje Fraag maken? Ach, Herr Memering, ik weet gor nich, wat ik seggen schull. Dat harr doch nich nödig daan. Ja, egentlich hebbt Se recht, ne? Ich werd gleich katholisch. Wenn du das auf letztem Rest hier vermasselst und jemand mitbekommt, dass du gar nicht bist echte Menno Mennerich, dann kannst du dir legen letzte Mäuse 5000 auf Gebrauchtwagen Brunnen. Dat Geld is mi doch heel un deel egal. Ik heff hier de eenmalige Chance, mien Eheleven na 20 Johren wedder in de Reeg to kriegen. Un mit mien Fro dissen Smachtlappen von Schauspeler op 'n Kopp to slagen. Wenn aber Ik suut hier, anners verstaht ji nüms. So, ik heff Ehren Keerl letztens hier an Bord kennenlehrt. Se? Ja. Mien Keerl? Ja. Im Ernst? Nee, op 'n Bavendeck. He süht ja wahrhaftig ut as ik. Man he hett doch en betteres Benehmen, weniger Falten. Un he hett in de höchsten Tönen von Se swörmt. He heet Rüdiger Reichenbach, dat is doch richtig, oder? Ja, ja, gewiss, aver... Ja, mal ganz in Vertroen. Wenn ik en Keerl wöör, ik warr em wohrschienlich ok heiraden. Also, weet Se, as junge Fro, dor heff ik mi jümmer en sportlichen, dörtrainierten, muskulösen Keerl wünscht. Mit schönet Hoor, smödige Hannen un strahlende Ogen. Ja, ja, aver wiel so wat ja nich to kriegen is, ne, dor schruuvt sien Erwartung ja rünner. Un ik heff schruuvt un schruuvt. Un schruuvt. Ja, un denn heff ik em kregen, Mann, ik heff mi doran gewöhnt. Ich lass nicht zu, dass... Dat warrt glieks noch beter. Hest du Lust op en Zaubertrick? Zaubertrick? Wi gaht to mi, ik legg di flach un denn verswinnst du. Ja, mit Medikamente. Starke Medikamente. Noch dazu diese streitenden Körper. Nix dor, mi geiht allerbest. Also im Fernsehen süht dat schon en beten elegant ut. Ach wat, för so wat heff ik Doubles. Dat maak ik nich mehr sülvst. Dat kann ik ok gor nich. Ik heff 'ne künstliche Hüfte. Ach, wat segg ik? Twee künstliche Hüften. Och, so spät schon, die Zeit kann plaudern, ja. Kommst du, Menno, wir haben doch noch Termin. Wat denn för en Termin? Na, den Pressetermin. Ach, de kann noch en beten töven. Wi warrt nu eerstmal noch en beten wat von düsse Puffbruus verkasen, mal kucken. Los, Agathe! Beate. Ja, goot oppasst.